Kakabsat, no napudno tayo ngagpamati, ipakita tayo karon, iti kinapudno, iti nasaya at apanagpamati. Tarigitoy, nin tayo alaen, kadigiti kay papanan na, kailangan nga dawatin tayo, iti Diyos Ama, iti nananay, asirib, ngagapukin kuana. Tarigitoy, hadlang nga paspasa, wano bareng-bareng, iti panagpamati. No diket aramatin tayo, iti napudno, kinasaya at apanagsao, kinasaya at apanagpamati. Tadigitoy, bigbigan tayo, iti banbanag, saan amakita. Tadigitoy, iso ti mataginayon, ngayon na ibagbaga. Digitoy na espirituan, iti panaka ipataros na, uno, panaka ipalawag na. Iti adda, iti linaon, iti Biblia. Takinunana, iti apamaneknek amabasa iti may kadwa Korinto 4 iti 18. E dinto adikam kitain dagiti banbanag amakita kinunana. Iso nga digitoy kadagiti palawag ngay na ibagbaga nagloryaan uno na spirituan iti panakaipataros na no diket dagiti saan amakita tarigiti banbanag amakita sanda amataginayon. So di kita kapsatin na ibagbaga ngem dagiti saan amakita mataginayon da. Isu kadigito nga ipagpabigbig na gapo kadigito ngayon tayo suksukimatin basa-basaan kadigiti akay papanan na gapo iti sao metlaan taiti isao uno kadigiti adda iti kapanutan tayo iso da di kita iti bataginayon nagturong sa dingato. So di kita nga ipagpabigbig na gapu tinasaya at apanagpamati. Tara ito'y nga kinunana ni Apostol Pablo may saidi akagagatan nga ado di kiti nagkapuanan na kitisona na itublak ket bimangon. Kasta tayo at kakabsat yoran na itublak tayo bumangon tayo gapu iti nasaya at apanagpamati. Takino na iti bay kadwa Korinto 5 iti city. Tadi kam gapo iti pamati. Saan nga iti panagkita. So kaya ito gapo iti pamati iti bigbigbigan na nagiti banbanag nga saan amakita tadi kita mataginayon da kadigitoy akay papanan na. Taga po digito ngayon na ibagbaga amabasa ito muna at Timoteo 4, iti 11. Daytoy aban banag iti bilin mo kinisorom. So dito iti naisin sorsoro idi na Apostol Pablo gapo itayat na nagserbi gapo itinasaya at apanagpamati. So kadigito ikabsatin tayo alaen kas bigbigen kadigiti kay papadan na dagitoy sasaw. Takinunana, ito muna at Timoteo 1, ito 11, kas mayan norot iti nagloryaan ng Ebanghelyo, iti bendito, a Diyos ito, isoti, na italag kanya, kinunana. So, kadi ito itibigbigan tayo, di ito itin tayo amon, akay papanan na, tadi ito'y iso, itayat, iti Diyos, nga napatag, nga po, iti panagramid tayo nasaya at apanagpamati tayo magturong kinkuana. So kadigito iti nakipapaabot gapu ti Facebook online Bible study tarigitoy ti napapatag nga agturong iti Diyos ta iti Diyos nga rod may isang espiritu nga awan iti nakita kinkuana no dilaan dayay nagapo kinkuana. Iso niya pong Iso Kristo. Taiso na imay nga rod nga tinungpal na dagiti sorsorat ket inuwaragawag na kadigiti adda anay lanad iti baro at ulag. So nga digiti kabsat numamati kayo adda ditoy nga gororay digitoy apakaadalan tayo
pakatinggaran, pakababalawan, kadigiti so amin, abanbanag, ket agyamanak, iti Diyos Ama, manakabalindi so amin. Amen.